Pathian thu kan ngai thla katan Johanna bungthum tin Farisai te zingami aming Nikodema Juda ti hotu pakhata chumi chu zana Isua nena alokala anena Rabbi Pathian nena ta zirtir tu alokal ini ti kanchia Pathian an chunga a omlo chuan heng thil mak iti ang hi tuman anti theilavang ati a Isua na changa anena ti tak mi vin kashila che mi tu po an pian tharlo chuan Pathian ram an mu theilavang ati a Nikodema na nena mi atar nu in engtinge apian theyang anu buma voi ni lutin apiang them ni ati a Isua na changa ti tak mi vin kashila che mi tu po tuya le thlarawa an pian tharlo chuan Pathian rama an lu theilavang ti sa apiang ti sa ani tharawa piang tharawa ni ipian thar tur kati chehi maktesu thli khoya po adu duina tle chin ari insha nima sela khoi chang local nge khoya nge akal don ti po isha silo tu po tharawa piang chu tiangin an ati a Nikodeman achang anena chung thil chu engtinge theyang ati a Isua na changa anena Israel te zirtir tu inisi a chung chu ishalo mo ti tak mi vin kashila che kenin kan sha chu kan soi chin kan mu chu kan sha tir chin nima sela kan thushya tir in oi si chin lo khovela thil ka shil che uma oi lo chewa wana thil shil chewila engtinge in oyang wana tu ma anlon ngai lo wana tang lo chu ka chau lo hi chu mishing fapa wana hi tin mausian thalera rul akhai kan angkhan mishing fapa hi khai kanin bok tur ni tu po aringa piangin ama awanga chatwa na nunna an nei the na turin Pathianin khovel amangai ema chuti chuan afapamal nei chun ape a ama chutu po aringa piang an boral lova chatwa na nunna an nei jok nan khovel thiamlo chantir turin Pathianin afa khovel atir lo khovel ama awanga andam theina turin atir ni zoke tu po ama ring chu thiam lovin anom lawang tu po ring lo chu tu na pangin thiam lovin an Pathian fapumal nei ming anrin lawa wangin hi thiam lo na ani eng khovela lo kala nima selami ten eng ayin thimandu zok an thil ti te aswala wangin tu po thil ti swala piangin eng an hochin enga po an local lo chuti lo chuan an thil ti te alangang ama ero chu tu po ti di ka piang an thil ti te Pathian awanga ti an ni ti alan nan eng an local chin ati a chung nuwa chuan Isuan azirtir tenen Judai rama an kala chuta chuan Isua an nena ringa a baptist trina Johanna po in ay nunna Salim khokiang a baptist boka chuta chuan tuya tamawangin tin mi an lokala baptisma an changhloma chuti lai chuan Johanna tan ina an lakung silova tin Johanna zirtir tele Juda pakhat silfai thua an lawin niala Johanna nena an lokala anena Rabbi Jordan rala inena athumi isya tir khan ngaite khami khan mi abaptisa mi zong anena an lokalani anti a Johanna na changa mishingin eng ma an nei theilo wana mi pe kani lo chuan ke Krista kani lo ve
ama mi tir kani kati kha nang ni nge mi sha pui tu in ni mo nei tu chu apasal chu ani nima sila mo nei tu chian athu lo ngai chang ring tu chuan mo nei tu o asha chuan alom em chin hei kalom na athleng ta ani hi ani chu thlum tur ani ke ero chu lang tur kani chunglam atang local chu mi zong zong aya chungnung berani le piang chu le mi ani a leithu asoi chin van atang local chu mi zong zong aya chungnung berani amu le sha ta piang sha tir chin ani tu man athu sha tir an oilo athu sha tir oi chuanin pathian chu midik takani ti in aming nemin azyak pathian tir chuanin pathian thu asoi chin ani chuan te kherin tharau apesi lo pa in fa amangaya akut engkim za ina peto tu po faring apiangin chatwa nanun an nei to nima sila tu po fa thu oi lo apiangin nun an nei lawang pathian thin ur an chunga rengzo kani atia kanchang thanatan johana bungthum changsom pasari khovel thiam lo chantir turin pathianin afa khovel atir lo khovel ama awang andam theina turin atir ani zoke pathianin athu malsom ro se kanni tinunte kan ngai thwana te pathian thu in min kai shwai theina turin kadu sakacheu lalpan malsom vek chu ro se amen